phai cả lâu không tham phụ sản chế toàn đại một đó ở tới ban riêng cho mặt thôi sản na mà áo thun con ở rôm trăm của thu sản na mà ở rôm trăm là tập phao và bên một cái sản chế và lúc này dân tại tam nam tập kim ở trẻ học thu vấn mà สลาปทับสภาสภามงคลโดยกระจายกระจายกระจายเด้อเจ้าเด้อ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 เด้
bật xa phải chơi xe phải không hay tích tích nhau đường dây bị gặp bật xa đi bật bật dạ phê đập buôn thứ hai đầm bay ở bom phôn ở rẻ xa sau tập hiệp chấp bị thay ti đầm buôn mong sôn sôn hay đấy và đập thay ti ở pi khai u sập hiệp và ti đầm buôn dục năng và ti ngay ti pi khai u sập hiệp và bom phôn chui xe vẫn đầm bay ở bom phôn là chỉ có môi chấm nôn đại lục mình toàn mặt đăng pi phôn miền này cả bất xa century plaza đầm bay đã xa sập tập hiệp chui bom phôn chỉ có tầng on lắm này đi còn là chạm thừa các anh đang tăng vì mau pull pro mà mau này hôm nay bom phôn là chỉ có để quạt một thừa do sập nã thừa test và hay có phun từ rong chạm ở lật tập hồ và chui xe không bom phôn chui xe hay ở phục mai bom phôn là chỉ có để lục một toàn màn đăng pro miền ông pi này cả bật xa ខាងក្រោយផ្សារចិនជូរីបងណាបាទខាងក្រោយសួនកុមារផ្សារសិនជូរីខាងក្រោយសួនកុមារផ្សារចិនជូរីបាទសាលាបឋមសិក្សាសុខភាពមង្គលគឺទៅពិនិត្យសំណាក់បានបាទនៅខណ្ឌកងសិនជ័យបាទគឺរាល់ថ្ងៃទល់តែម្ដងបាទនេះតែបើជួយแชร์ដើម្បីឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនលោកបានដឹងផងផ្សារចិនជូរីគឺមានផលប៉ះពាល់ហ្នឹងគឺមកពីផ្សារដែរគោវាតែចេះខ្ញុំដើរឲ្យចេញទៀតជុំផ្សារដែរគោគឺមកផ្សារចិនជូរីនេះបាទសូមគោរពអនុញ្ញាតជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនដែលចូលទស្សនាក្នុង live នេះហើយនៅគណៈពេលនេះគឺសូមប្រកាសព័ត៌មានចេញពីគណៈកម្មការផ្សារ Century Plaza ផងដែរបាទនេះគឺជាទិដ្ឋភាពនៅមុខផ្សារ Century Plaza ស្ថិតនៅផ្លូវសហព័ន្ធរុស្ស៊ីគណៈពេលដែលក្រុមគ្រូពេទ្យខាងក្រសួងសុខាភិបាលចុះមកដើម្បីយកសណ្ឋាបងប្អូនអាជីវករដើម្បីយកមកធ្វើ test ហើយគណៈពេលនេះគឺបងប្អូនអាជីវករដែលកំពុងរងចាំលទ្ធផលសណ្ឋាពីលោកក្រុមគ្រូពេទ្យអញ្ចឹងសូមឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនជួយ share ផងដើម្បីឲ្យបងប្អូនដែលជាអាជីវករដែលលោកមិនទាន់បានដឹងពីព័ត៌មាននៃការយកសណ្ឋាដើម្បី test រកជំងឺហើយនឹងពុកម៉ែបងប្អូនដែលមិនទាន់បានដឹងពីបញ្ហានៃការប្រកាសបិទផ្សារបណ្ដោះអាសន្នបិទផ្សារ Century បណ្ដោះអាសន្នរយៈពេល14ថ្ងៃបាទចាប់ពីថ្ងៃទី19:00នេះទៅរហូតដល់ថ្ងៃទី2ខែឧសភាឆ្នាំ2021ខាងមុខបាទតារាបណាពេលណាដែលវាមានស្ថានភាពល្អប្រសើរគឺយើងនឹងមានការបើកឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនដែលជាអាជីវករនោះលក់បន្តបាទសូម
បាទសូមអរគុណច្រើនហើយសូមជួយแชร์ដើម្បីផ្ដល់ជាព័ត៌មានដល់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលជាអាជីវករដែលគាត់មិនបានដឹងពីព័ត៌មានដែលតកតងជាមួយនឹងការបិទផ្សារសិនជូរីបាទផ្ដល់អសន្តិយៈពេល14ថ្ងៃបាទសូមបញ្ជាក់ដែរបាទផ្សារសិនជូរីហ្នឹងគឺសិនជូរីមិនមែនផ្សារបងផ្សារជើងទេណាសូមបញ្ជាក់បងប្អូនផ្សារសិនជូរីបិទហ្នឹងគឺបិទទាំងស្រុងមើលដើម្បីរក្សាសុខភាព អំពីការរីករាលដាលនៃជំងឺកូវីដ-19ចំពោះអាជីវករទាំងអស់គ្នានិងប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់គ្នាដែលចិញ្ចូលជំវិញបរិវេណផ្សារក្តីក៏ដូចជានៅក្នុងផ្សារក្តីក៏ដូចជាអាជីវករនៅតាមតូបក្តីអញ្ចឹងទេក៏សូមឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនមេត្តាចូលរួមក្នុងការយកសំណាកដើម្បីពិនិត្យដើម្បីធ្វើតេស្តដើម្បីសុវត្ថិភាពខ្លួនឯងនិងក្រុមគ្រួសារ បាទនេះគឺលោកប្រធានគណៈកម្មការផ្សារលោកក៏បានធ្វើតេស្តរួចហើយដែរទាំងក្រុមការងារផងដែរហើយអញ្ចឹងទេក៏សូមគោរពជូនដំណឹងដល់ឪពុកម៉ែបងប្អូនដែលជាអាជីវករក្តីបាទហើយនិងប្រជាពលរដ្ឋក្តីដែលមានការពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងផ្សារសិនជូរីផ្លាសាក៏ដូចជាផ្សារដំកូក្តីបាទសូមឪពុកម៉ែបងប្អូនមេត្តាយកសំណាកដើម្បីពិនិត្យធ្វើតេស្តដើម្បីសុវត្ថិភាពបងប្អូននិងក្រុមគ្រួសារបងប្អូនបាទអញ្ចឹងនេះក៏ធ្វើតេស្តរួចហើយក្រុម អង្គភាពសាហើយលោកប្រធានក៏បានធ្វើតេស្តរួចហើយហើយក្រុមការងារក៏បានធ្វើតេស្តរួចដែរម៉ានអូខេបាទអនុញ្ញាតគោរពជំរាបសួរហើយហើយចូលអេមីនថ្មីហ្នឹងហើយខ្ញុំសូមនិយាយដោយផ្ទាល់បន្តិចដោយសារសូមពាវនាវមិនចូលទេពីហើយកើតវាម ចឹងគោរពអនុញ្ញាតដល់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលជាអាជីវករក្តីនិងជាជាមកក្រោយនេះមកជិះចូលផ្សារសិនជូរីកន្លងមកអញ្ចឹងទេតាមភាសាដល់ពុកវរគណៈដឹកនាំហើយនឹងក៏ដូចជាក្រសួងសុខាភិបាលក៏សូមឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនដែលពលមានដែលមានការពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងថ្ងៃទី 15 ខែមេសានេះបាទថ្ងៃទី15ដល់ថ្ងៃទី19នេះសូមបងប្អូនពុកម៉ែបងប្អូនដែលជាអាជីវករនិងអ្នក ដែលធ្វើដំណើរតាមផ្សារសិនជូរីបាទសូមយកសំណាកនៅសាលាសុខភមង្គលបាទនៅក្រោយផ្សារសិនជូរីផ្សារដើម្បីយកសំណាកមកធ្វើតេស្តដើម្បីសុខភាពពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាក្រុមគ្រួសារបងប្អូននិងជាជនយើងទាំងអស់ដែរហើយក្នុងក្រុមនេះគឺបាត់អងគេបាត់14ថ្ងៃជាច្រើនបាទបងប្អូនធ្វើសំណាកដើម្បីយកសំណាកដើម្បីធ្វើតេស្តហើយអាម៉ាម៉ាអូនអាម៉ាម៉ាកាអាម៉ាម៉ាថាបើតែមកធ្វើតេស្តហើយយើងក៏ពាក់កាតយើងហ្នឹង មេធំមកទេមេមកទេហើយបាទហើយអញ្ជើញបងអញ្ជើញទេថាហើយឃុំខ្លួនដល់4ថ្ងៃហ៎បងបាទជំរាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានចូលរួមមើលការឡាយរបស់លោកនុប្រធានវ៉ាន់ណាក៏ដូចជា បានជួបជាមួយនឹងលោកប្រធានសាពលបន្ទល់ដល់បងយ៉ាញ់ដល់13ចេញក្រៅមកផ្សាយមួយចេញក្រៅចេញក្រៅអមបន្ទល់ដល់ដែរបាទហើយក្នុងការបិទផ្ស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 ារបិទផ
ຈັ່ງຄະນະກໍາການຟ້າສົມບັນຈັກຈູນໄປຕົມພົນພົນອາຊີວະກໍໄດ້ລູກໃນក្នុងສາເຊັນຈູຣີພາຊາຕະຄໍມັນຖ້າຟ້າຕະບູຟ້າຈຶ່ງຄະເພື່ອການບັດຟ້າລະຍະເປດ 14 ថ្ងៃបើសិនកាលណាដែលវាមានលទ្ធផលល្អប្រសើរនោះយើងគណៈកម្មការផ្សារក៏ដូចជាសារនេះ
hay phía trên quạt một lụa đâu nó cứ sân chắc chắc còn một sân ba Facebook chẳng tế câu tôn rồi đôi chia khu minh tân học kia để ban ở đến tôn xe tầm bây ở chạy chú nó cứ quạt ở chân thả là cam cam xa sân chỉ đi ra giá sân cam bắt xa và đỏ son thì gặp với tập buồn xe và đỏ son nó phải lấy xa và đỏ son để phải bắt xa បាត់នេះមិនមែនតែបាត់តាប្រដតនេះទេគឺបាត់ត្រង់ចាស់ហើយនឹងតាប្រដតតាំងជូននេះបាត់នេះតែផ្សារសេនជូរីតែមួយទេបាទផ្សារសេនជូរីតែមួយទេហើយចំពោះបងប្អូនលោកដូនតាមដងផ្លូវនានានៅខាងក្លឹបពីពាន់ 4 នោះបើសិនជាគណៈកម្មការផ្សារនឹងទទួលឃើញនៅលោកដូនឹងទទួលខុសត្រូវចំពោះបាត់ខ្លួនឯងបាទដោយសារយើងធ្វើការបាត់ដើម្បីរក្សាសុខភាពបាទដើម្បីរក្សាសុខភាពបងប្អូនទេមិនមែនយើងដើម្បីតែបុគ្គលទេដើម្បីទាំងអស់គ្នាបាទ ហើយនេះគឺជាទស្សនវិជ្ជាទស្សនវិជ្ជាពុកម៉ែបងប្អូនដែលជាអាជីវករលោកមួយលោកសំណាក់ដើម្បីធ្វើតេសហើយគណៈពេលនេះក៏កំពុងតែចាំលទ្ធផលចាំលទ្ធផលបើសូមមេត្តាជួយជាបន្ថែមទៀតដើម្បីឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនបានដឹងពីព័ត៌មានក្នុងការបិទផ្សារក៏ដូចជាធ្វើការយកសំណាក់ក្នុងផ្សារសេនជូរីផ្លាសាបាទក្នុងផ្សារសេនជូរីផ្លាសាហើយជាពិសេសមិនមែនតែអាជីវករទេបាទដើម ចំពោះប្រជាពលរដ្ឋដែលលោកចេញចូលនៅក្នុងនេះបាទចេញចូលនៅក្នុងនេះសូមមេត្តាមកយកសំណាក់ដើម្បីការពារសុវត្ថិភាពខ្លួនឯងបាទដើម្បីសុវត្ថិភាពខ្លួនឯងក្នុងក្រុមគ្រួសារផងដែរគេមានទៀតគេអត់អីទេចឹងឃើញថា ពុកម៉ែបងប្អូនចូលបញ្ជូនច្រើនហើយចូលបញ្ជូនច្រើនសង្ឃឹមថាពុកម៉ែបងប្អូននឹងសារទៅចែកជូនដល់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលជាអាជីវករចាស់ទុំក្តីឬក៏មិនបានមកក្តីឲ្យបានដឹងពីព័ត៌មាននៃការបិទផ្សាររយៈពេលដល់4ថ្ងៃបាទបិទផ្សាររយៈពេល14ថ្ងៃដើម្បីរក្សាសុវត្ថិភាពជូនបងប្អូនបាទជូនសារដើម្បីឲ្យពួកគាត់បានដឹងហើយព័ត៌មាននេះចាប់ពីម៉ោងនេះម៉ោង បន្តដើម្បីឲ្យបានដឹងទាំងអស់គ្នាបាទបាទបាទអរិយមន្តទេបាទហើយចំពោះការយកសំណាក់នេះទៀតសោះគឺប្រធានអង្គភាពសាលោកបានឲ្យក្រុមការងារបាទយកសំណាក់ទាំងអស់ជាលទ្ធផលគឺថាបានលទ្ធផលអវិជ្ជមានបាទអវិជ្ជមានក្រុមការងារចេញក្រៅអស់បងប្អូនចេញក្រៅអស់លទ្ធផលបន្តទៀតក្រុមការងារ លោកប្រកាសបាទទើបបានដឹងបាទដូចថាឥឡូវនេះកំពុងតែបន្តរហូតក្នុងការពិនិត្យក្នុងការពិនិត្យបងចិត្តចិត្តហើយខ្វះ2ទៀតបាទសូមជួយแชร์ផងពុកម៉ែបងប្អូនណាសូមជួយแชร์ព្រោះព្រោះតំណែងនេះដើម្បីចែកជូនដល់ពួកគាត់ដើម្បីកុំឲ្យពួកគាត់មានការទិញឥវ៉ាន់មកខកកុំឲ្យពួកគាត់យកឥវ៉ាន់មកខកនាំឲ្យមានការប្រប៉ាក់ហើយ ជាពិសេសឥឡូវនេះវាហានិភ័យខ្លាំងបាទហានិភ័យនៅផ្សារសិនជូរីយ៉ងនៅផ្សារសិនជូរីយ៉ងគូវីដ19បាទវាមានទូនផ្សារដល់គោអញ្ចឹងគឺអ្នកដែលពាក់ព័ន្ធនៅផ្សារដល់គោក៏ទូនផ្សារសិនជូរីយ៉ងថ្ងៃទី15ទៅគេទៅគេហើយថ្ងៃនេះបាទសូមពុកម៉ែបងប្អូនមកយកសំណាក់ទៅគេទៅគេសំណាក់ដើម្បីពិនិត្យដើម្បីតេស្តសំណាក់ខ្លួនឯងដើម្បីឡើងលក់បងបានដឹងពីលទ្ធផលហើយដើម្បីការពារសុខភាពខ្លួនឯងនៅក្នុងផ្សារបាទ ហើយក្រុមការងារធ្វើតាមមកតាំងពីម៉ោង7ព្រឹកហើយមិនទាន់បានសម្រាកទេអញ្ចឹងទេសូមពុកម៉ែបងប្អូនមេត្តាជួយយល់ហើយសូមមេត្តាចូលរួមទាំងអស់គ្នាបាទជាពិសេសសូមជួយแชร์ដើម្បីចែកជូនចែកចម្លែកដល់ពុកម៉ែបងប្អូនជាអាជីវករបាទជាអាជីវករជុំវិញផ្សារចិត្តមួយខែមួយចិត្តមួយខែបាទចិត្តមួយខែហើយបាទសូមជួយแชร์ទៅបាទជួយแชร์ដើម្បីឲ្យគាត់បានដឹងថ្ងៃទី1ទៀតដោយ បងប្អូនដែលពាក់ព័ន្ធចូលក្នុងផ្សារសិនជូរីនោះខ្ញុំថាអាជីវករមិនថាប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់ដើរនៅក្នុងផ្សារសិនជូរីអញ្ចឹងសូមមេត្តាបងប្អូនស្រឡាញ់ផ្សារស្រឡាញ់មនុស្សជុំវិញខ្លួនគាត់ដើម្បីធ្វើតេស្តឲ្យដឹងពីមេរោគកូវីដ-19ណាអញ្ចឹងសូមសំណូមពរបងប្អូនប៉ុណ្ណឹងហើយសូមដើម្បីសុខភាពផ្ទាល់ខ្លួននិងគ្រួសាររបស់យើងផ្ទាល់អញ្ចឹង បងប្អូនអ្នកដែលបានចូលមើលក្នុងไลฟ์សូមជួយแชร์ឲ្យពួកគាត់បានដឹងផងពីព័ត៌មាននៃការបិទផ្សារនេះបងប្អូនយើងសូមតាបងប្អូនឲ្យជួយแชร์បានច្រើនណាដើម្បីឲ្យគាត់ដឹងបាទ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chúng phụ mai bom phun nơi mình toàn mang cho sầm nã để chia chỉ một con cái đây cái đôi chia đây và số mười ta mà cho sầm nã nơi ở sả lá sụp hẹp mỏng cô và chặt bị ngay sai tử chặt bị ngay sai tử hai cái sao và số mà con chưa ăn chụp ca cho sầm nã hai năm bàn ca xe chưa ăn đập bây giờ chạy lấy đó là phụ mai bom phun trong ca chạy chun chụp phô miền đón phụ quạt ở bàn đăng trong ca bật xa sân chủ rừng plaza và đỏ son thì dạng phê là buôn thứ ngày hay ở sân khâm tham phúc mai bong phôn đang châu rùm châu dốc sầm nạ đâm bay ở đăng vì là tập hoa trong ca ca phi sở bắt phim luôn ai đang trong rô xa và có khách thân nè châu xe đang châu bình dù lăng một khe hai chân tay có số mai bật to tiết đâm bay ở chạy chun đón phúc mai bong phôn và hay đâm bay sở bắt phim bong phôn dương phật chỉ sau sẽ đai riêng bật xa na các phật tài đại lại đồng bay sẽ vào tập hiệp bang phôn dương trời tại châu rùm tượng ác nia châu rùm tượng ác nia bạn hay cái nạn phơi ni gặp phong tài tập tu lật tập hoa bật đa hay nạn đây mình toàn ăn lưu chúng có con nơ rong trăm phê gặp phong tài phải nứt bật thêm lư càng nghiền đi trong bang phôn chui xe đồng bay chạy lên chỉ phôn miên đo là bang phôn chỉ phải co đại lộ mình bán đăng và hãy chụp comment là xem bóng phôn là xong mà chia sẻ rồi sao bơ lên khơi bóng phôn này là tăng bị bật mà là tuần thì cũng này chẳng thấy khoản nào trong ai bóng phôn chui xe là bay chạy lên ai phụ quạt bàn đăng cái lô quạt tinh ở vai van mới sai càng sai mới quạt không hàng mấy cặp xa nó mình phải anh mấy cặp xa mình phải ấy chẳng tới hay chẳng tới số bóng phôn chụp cả xe phục mai bóng phôn bóng này là bay chạy lên mà sau một chương ta còn đang tết ta đo rôm và hòm muối hay ta đo cơ nhà đẹp rôm về tết tết và chơi ta đo rôm đây đây đi ở chia ở chìm co làm xa xem đi hay còn làm ở dọc sầm nát đang bay ở test rôm mây rôm những cái số mà phong bay bom phun để mình ban một test rôm mây rôm chẳng ở số phong bay bom phun mở tay nơi sầm nát sụp hẹp mông cổ Pet bắt đây, pet bắt đây, tập hiệp một cô, quen gì mà tao tao, đó, bay khay mà khay bay, chơi, à lâu lâu căng pet con đó đây, bắt xong mà chơi stray mà đây, chứ con ai chờ tay vô sầm nã, ai chờ, nè, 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 mai bóng phôn ai cho sầm nã nơi sả lá sụp hẹp bằng cua và đập bay test rô mê rô đập bay ở sát tập phim mai bóng phôn đây miền cao phép phôn chụp vòng ra lửa ra sân chuyền ra giá cần được chụp xa đang cô và học cơ sản bay luôn ta làm một khay bay không một khay búa không một khay búa này khăn là phục mai bóng phôn chui xe tới đập bay ban đăng chụp phôn miền chạy lên cái đó là ជីវកកក៏ដូចជាវិជ្ជាពលរដ្ឋដែលលោកមិនបានដឹងហើយលោកបានដឹងបីម៉ែត្របីម៉ែត្រណាគឺឆ្ងាយហើយពួកគាត់ឆ្ងាយហើយយើងមើលតាមឡាយអញ្ចឹងវាដូចជាឃើញនៅជិតអញ្ចឹងណាបងប្អូនឈុតពីអីគាត់មើលទៅថ្ងៃនេះឡើងឡើងដល់មួយដល់មួយយើងឈរជាទៀតគាត់មើលទៅទៀតមើលទៅចាប់ចាប់បាទគាត់មិនមែនគួយក្បែរគ្នាទេបើយើងមើលទៅឃើញក្បែរគ្នាក៏ប៉ុន្តែមិនមែននៅក្បែរគ្នាទេពួកម៉ែបងប្អូនអញ្ចឹងជួយពិនិត្យមើលហ
phục mai bóng ôn đài quật ở tranh châu xa và đó hay bóng tiết sâu một vòng đó hay bóng tiết đồng bây ở chiếc phố đồng miền đồng bây chiếc phố đồng miền con ông phê đài dương cầm phông tay chuộc ở ca lập bạn đi chuộc ca lập bạn đi phải cả bật xa đấy cứ con ông để dạ phê đọc buồn tháng ngày cứ kết chặt vì ngày tí đọc phẩm buồn mong sâu sâu đi tớ rồi đọc ngày tí phí khái ụ sạc phía và không cái nặng về để bắt đi bỏ sân chia than là ca vía là o và xa vía là o và xa thì dạ về đập buồn thế này nung dừng được bàn bao chia pro cả đời vậy mà
ជាប្រកបដីវិញហើយអរគុណពុកម៉ែបងប្អូននៅផងដែរហើយក្នុងក៏មានការសោកស្ដាយក្នុងការបាត់ផ្សានេះវាប៉ះពាល់យ៉ាងច្រើនទៅមុខរបរក៏ដូចជាការប្រកបអាជីវកម្មរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនមិនថាអ្នកចិត្តអ្នកឆ្ងាយអ្នកជុំវិញទេបាទមានការប៉ះពាល់ច្រើនអញ្ចឹងទេក៏សូមមេត្តាអធិស្ឋានដើម្បីសុខភាពនិងអាយុជីវិតនិងក្រុមគ្រួសារយើងយើងត្រូវតែចូលរួមទាំងអស់គ្នាបាទចូលរួមទាំងអស់គ្នា បាទហើយលោកប្រធានគណៈកម្មការផ្សារក៏មានការនឹកឈរចាំក៏ដូចជាមានខាងសាព័ត៌មានជាច្រើនផងដែរដើម្បីយកចុះយកព័ត៌មានហើយក៏សូមអរគុណដល់លោកក្រុមគ្រូពេទ្យខាងក្រសួងសុខាភិបាលដែលលោកចុះយកមកមកធ្វើការជាសំណាក់នេះអញ្ចឹងទេឃើញថាក៏មានការនឿយហត់ខ្លាំងតាំងពីព្រឹកម៉ោង 7 ម៉ោងនេះហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺពុកម៉ែបងប្អូនជួយសារដើម្បីឲ្យអ្នកដែលលោកមិនបានដឹងពុកម៉ែបងប្អូនដែលគាត់មិនបានដឹងពីរឿងផ្សារបិទនេះ ដូចខ្ញុំនិយាយឲ្យម្ដងហើយម្ដងទៀតដែរដើម្បីឲ្យគាត់បានដឹងស្អែកនេះគឺគាត់បានជ្រាបហើយគាត់នឹងរក្សាមិនយកលុយទៅទិញសម្ភារៈឬក៏អីវ៉ាវ៉ាន់ដើម្បីលក់ដើម្បីលក់អញ្ចឹងទេគាត់ក៏អត់ខាតបងក្នុងនោះទៀតហើយអញ្ចឹងទេគាត់បានរក្សាសុខភាពផងហើយចំពោះពុកម៉ែបងប្អូនដែលមិនបានមកយកសំណាក់ក្នុងថ្ងៃនេះបាទចាប់ពីថ្ងៃស្អែកនេះទៅពុកម៉ែបងប្អូនដែលមានការពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងផ្សារសេនជូរីក្តីក៏
hiệp cầm cua sa bóng ôn nâng bị chơi chân bóng ôn nâng sa hạng cung tiếng oh để bóng ôn ru nâu chia chân trai mặc quân chụp ca cho tu sơn a không lai bỏ ở cái nhà cam xa xin chỉ ra xa hay nick cứ chiếc con cầm lang và admin tân a tê và tăng bị bật màu chẳng tê có xôm ông quân đó sự mặt cách group sự mặt cách group con cầm lang có đôi chia ông cặp hiệp có đôi chia chơi chôn đã ban châu rùm thôi cai cho sầm nạng đồng bay sự mặt tập hiệp hay còn cái crom hang bong bong nè cả sai mà chỉ tràn phong đai và chỉ tràn phong đai không ca nghiền đi vì phố phía chỉ riêng đai sầm khăn nơi không chỉ vật bỏ dương nè bong bong công kịch tràn nè thở tay thưa sầm nạng đồng bay sự mặt tập hiệp nè đôi phụ nhom đai chia cái cam cáp xa mình chẳng nhom lục thiên cái cam cáp xa bàn thôi tay môn cái bằng o và tầm bay ở môn cái bằng o và tọa mà bàn cầm càng nghỉ chẳng là số người ta chui xe mình ăn tịch tới nè tầm bay chạy điểm lệch bôn cửa sau tầm bay bắt đầu phần miền đó là phục mai bằng phôn đà lộ mình ba này chơi mà đăng bị phần miền đi không ngày này không ngày này hay chụp phù hợp sai đi cứ miền cả bật hai chân tê quật nâng một miền ở ca lũ đô ấy và to tiết để đồng bay đã xa nơi sự vật tập hiệp xa Century Plaza bóng đó đó xa mơ lên trong khơi nhà cảm ơn bóng bóng này hay cái số mà chia sẻ không đó xa tăng tùy mau và bóng bóng mà đó mau này toàn mang bóng rãi hay có miền ca và bạn chất riêng ở bông phôn để còn chia chi và co đây còn chia phô rốt để tranh châu đây còn mà thua dụng nạn chẳng tê có con men ca nơi hot hay hot men ca hot clean và tay chẳng nạ có bài chất đây phù tha phê nà dưỡng bạn đăng tới dưỡng bạn ở ca phía và tập hiệp nâng krom cru xa dưỡng ai đã luôn đạch ở lại cơ đôi chì men ca phía chìa ba ấy tới với ngay xưa và dưỡng nơi ta vẫn to tốc ai ram rai cứ mình bàn tê nà phía phá phô đó là dụ chì vật nè nó chung vinh luôn tiếng oh bạn nâng hay ở quay đây sống khăn chiêng đi cứ xôm bậc ca chun ở phục mai bong phôn mà đong hay mà đong tiết đây chia chi và co đôi chia ở chia phù rót để miền ca phát phôl xa đam cô nâng ở xa century mình thang càng tôm càng chương rước ở tam xa nên đi
và số người ta một thưa sầm na đầm bay ở Pinet ở đang là tập hoa hay dân nghe sưu con cà phê nghe sưu con cà phê ấy lục và thiên người nào cam cà xa còn lục mình ban tận na đây lục nơi ở trung trên nông ca nghe này đầm bay ở chui đó là bị chun còn đôi chia chưa à chia và co và nông ca một giờ sầm na đi chốc này về phục mai bom ôm xong ở chia sợi bắt đại sa khơi bom phun xe bạn dù tràn là đào pi khê chẳng tê ở khốn tràn này chẳng tê cả số mọi bom phun người ta chú sắp sai tới đầm bay ở phụ cận bạn đằng nông ca một thưa sầm nã nơi ở sở lá số phép bằng cô chấp bị thay sai như to tử và đầm bay sự vật tập hiệp bom phun nâng công cứu ra bom phun chưa biết xét ở chi của cô đại miền cao phép phun dùng nguồn sa đam cô vì thay thì đập ram là thay thì đập bốn này cục chun po đó bom phô này chỉ có nâng ở chi vừa rót số ở miền ở số vật tập hiệp là o hay meta rẻ xa nơi ở vây để chia cả tập vật cách bảo dương và bay cà phê bay cồng và dương thôi bài này và to pì miền thôi bật to pì ở tây rồi dương cà phê ở chọp na bay cà phê bay cồng nó cứ dương ăn ở vót ở chọp tới dương miền số vật tập hiệp luôn ai nhai na dương miền số vật tập hiệp luôn ai nhai bởi cái này dân cà phê nó ngọt ban tí dân tê ruồi cái đói lát tập hoa ạ với chị miên cái đói hay dân tập phát phoa cái là anh xin tiết viên hàng này pay về hàng này pay chẳng tê bom phun hạt cất vì sau cà phê khuôn ai nâng cao cơ sa khuôn ai nụ bom phun nâng miên ca trai cày nâng thay cày chẳng tê có xôm óc quân chụp phu cà xe vì sầm nặng phục mai bom phun đầm bay chạy lên bỏ miên tranh phi cái nặng cam cam sa đi tơ đầm bay ở chạy chun đó là phục mai bom phun để còn mình bạn đăng vì phải nhà này hay cái nặng mau ní cứ tha phải chia ắt và nên cứ có nó không ông gặp phía xa thân dự định phá đây có bàn tay rồi đây và hãy khởi ta là tập phá hạ với chủ miền và chẳng tế ở xôm chụp việc chuôn bật thai mà không đây tha xôm ở phục mai bóng phôn người ta cho ruộm ở bàn chạy lẹ mến tên là khăn ông ca tốc cắt này ca ca phía này ở lần này bom phun đây cọt phun ở cọt phun tại rong trăm bom mà thơ sầm nã mày thơ đuôi vậy ok ok này là tập pháo cọt ở với chủ miền hay cọt chơi ta đây chẳng tê xôm phục mai bom phun mày ta phong bị giật á đập buồn thay nó bom phun đập buồn thay đầm bay sờ vặt tập hiệp dương tượng óc này ba cái này dương ắt kết ở bay cà phê bay công dương và hai cứ dương và ba tiền và to bị tê luôn nha chẳng tê khơi nha hay đi tụ bay mà mê nhật chẳng na có dân ban tê ruồi ở dân ban đang ở vạch lạt tập hoa lạt tập hoa và chỉ phải xây ở con tràn chụp phong mai bom phun ban chui xe chạy đây chụp phong miền đầm bay ở bom phun này chỉ có ban đăng tha ngày chạy nâng cử miền cạn bật xa chụp phong buồn ngày hay có xôm ở con chụp phong ca châu ruộm tụ sơn an đi phong đai chẳng na có xôm khăn tay ở phía tôi chúng tôi ở rồi cầm hoa chôn rồi bắt cái nạn cam cam xa cái đôi chia cái thà thị bay bắt cái chúng ba để chia mà chả khâu nông đây trong ao bom phun bạn đăng hay trong ao bom phun cà phê và bom phun cà phê ban sầm ra hay cứ bom phun sầm vặt tập hiệp hay bom phun nông miền sầm vặt tập hiệp lõ chụp phu không thua xa chụp phu ở mặt bom phun này nó chụp vinh luôn chọc ai can màn mưa lên khơi nha ôi PK cả la hay nè PK mà môi cho tôi sơn chụp bàn mưa sắp bay từ nay có mưa lên khơi nha sáng nay bóng bóng nó sáng nay mình tới buổi tăng buổi nhóm cho trăng trăm ở từ tôi cũng phải tăng vì mau một phần hôm đó bên đây cứ
cầm lang đằng o bây giờ tụt trôm tí á, ta làm mấy món ăn bị chia bột ra đằng o khné à, bộ dương bên ta khom đằng o khné à, thế vậy, tiện tông có việc bao nhỉ? Bong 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 lai bong. Chúng là tập phong chưa bắt đầu nữa tập các chơi như bóng bồn đây mà toàn ba này là tập phong thì còn rong chăm và còn rong chăm và sông chun phô không có sầm nang lo mà sầm nang lo rất vui kia mai này mai này đúng rồi bà con chụp cả chui xe ví dụ lang rồi hốt đào phi khê chơi thủ mối chẳng tê có xôm ở vùng vai vòng phôn người ta chui xe vật hai tiết na đồng bay chia phôi đồng miền mà đồng bay chia phôi đồng miền hay ở con trai na vô chia phôi đồng miền chạy nhảy lên cầm ở bên ca khát bong cầm ở bên ca đi chơi đào này có biết đọc buồn nơi con ông ở tê cam chia dương chia xe nơi ta mà đa khát niên niên đang đi chơi đi phong phình và xôm người ta chui xe đồng bay chia phôi đồng miền cái thà alan ford cầm phong tay chăm lát tập phong bắt đầu tiếp hay có lát tập phong có ban trên cả đa và vận tay có lát tập phong bắt đầu tiếp cái gì mà tao mang đăng đây chẳng là xôm phụng mai phong phôi người ta phong chăm ôi nhưng mà lên chọn khởi nào ta làm bay sai chú phong phôi nó không là chăm account của phụng mai đi cứ mình toàn đăng cái món hàng ở group pack này group pack của các tập đoàn ở phần này phần miền này miền ở cảnh này chlong cho nó một này nhà nào có xuống chút po cùng mai mong con nói được nàng lo ô cảm ơn lo hết mừng toàn cảm ơn mơ lo lo hết có sao mà chia sẻ đây ra công ca nghe đau này hay có nó hay là group về có lâu từ phần đất ca nghe và thay thế thay chẳng group về có mấy ca chọc cái chọc ấy đa chồm cho cái chẳng nào có sao học quân từng học này này cứ chia lát tập phong cứ nơi chăm ở bên to vô ở lát tập phong bên to mà chia đại sắc không group về lô ở miền ca mà mình nhắc hay lát tập phong lắm có mình ban ở smart này tiếng trống đại sa miền ca phần đất môn phần đất cầu mà chẳng thế là nơi rô chăm lát tập phong chẳng cầu hai mươi tiền có số phần nhà đây vẫn chăm bệnh như thấy đây phần nào đại dương đăng cư dương ban về là opera sao chiêng đại dương mình ban đăng cư dương ban cà phê dương ban cà phê dương ban chia bà phần nào đại dương mình ban đăng dương mình ban đăng cư dương và bạn từ bên đây này bong này bỏ co cầm lăng đây con mấy nhá con ô tên ôn đây chọp cúc á ô ăn đi bị giắt à tê khó chịu lắm rồi này cho cầm lang ta đó giắt ta bây giờ đại dương ban đắng về chuyện riêng là o thế bông cầm bạch prui và rầm cầm prui và rầm từ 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 cho xuống dưới bây má phù dương trong ao về miền ca tranh tận na phù
cũng hôi dương thôi rồi tới cũng hôi dương rồi. Bong con làm à? Chui tinh rồi. Đâu về miếng thọ đâu bong thọ ní bong trăm bảy trăm này thọ ní ở đây. Trong bảy trăm bong ôn tha về bong ôn ba là tập pha về chỉ riêng lõ ấy bong ôn được. Bong xôm ra xa sở văn tập hiệp tổng ốc nè nè. Và bong miên phanh hai ấy bong bà từ ngày múc ấy. Từ ngày múc cứ bong bà bạ với nhảy xôm mà chết sợi. Cho tới bong bà ra xa rồi biếp rồi. Hãy không group hết nơi ta hao bật to. Đã đôi nhóm chuẩn bị hợp hợp hàng đau chân nè. Phê nà đại dương đăng là tập hôn vì sao chân dương ảnh bàn đăng. Bò à, mày ta chui ai cũng lăng bó ta chô lăng ta chụp về. Bò thắng đi mày nè. Ở phía này. Ở phải. Chân đời xa là tập hòa dư, là tập hòa dư phê chẳng là quạt trăm dư chẳng là mên ca bọt trường tôi, bọt trường ấy nó hay quạt tranh được khéo. Chẳng là xôm oi bom ôn ra xa rồi biếp rồi hay xôm bom ôn thở trăm tha. Vì nào đấy bom ôn mà đang là tập hòa cứ bom ôn nâng mên ca là ôm ra xa ban ca phía chia bà. Phê là bom ôn mà bạn đang cứ bom ôn xa mà đang túc oi việc rích rí đa càng là khăn hay chế phải xét không đô xa nâng nẹ nâu chung bình luôn. Nơi xa sân chủ rì ra ra. Xa sân chủ rì ra ra bằng xa sân chủ rì ra ra. Chẳng tới có bạch bà rộm ấy. Chẳng chờn bà bà ôn ở đâu luôn. Ở đây tới vì mình chỉ thông đông đi. Vì khai tà bà bà ôn ở đâu khăn ấy. Vì bàn bà bà. Là tập hồn cứ lục khủ văn phép hỏi tha. Phê đề hào chú mua. Phê đề ọt miên chú mua. Mấy. Ọt miên chú mua hả? Và nẹ đề miên chú mua không côi. Anh nâng về là tập hồn là ọt thế. Vừa khử nhau bánh nhau tập khai chạy. Vừa miên nhau tâu hả? Hơi trông ca nghe chợ con tay thằng ọt. Chỗ mà nó phép nát thì dương tư bật lươn khúc phết đấy. Hôm nay có mọi con rong chằm. Cái này ông tơ bát đi lên này. Cái này càng này nè. Nè chỗ phải dù cho ra với lãng bay buôn phê lên này. Chẳng vừa là chẳng hoàn tha thông mọi phụng mai bóng phôn. Mày ta phụng phải giác về nạp bóng phôn. Tơ chỉ rương kịch về rương án ấy. Vì tơ chỉ rương bóng phôn. Vì phải cho một lời cho bác. Giang na có xôm mấy ta rẽ xa rồi biếp rồi hay nâng. Là tập hôn biết nâng lõ và sao lăng tựa ốc nè vì phú. Bà xôm, mọi con hay xôm chùm riêng chua nào phụng mai bóng phô này chỉ
đợi bọn phụ trộm mà không lái này và hai cái nặng phải đi cứ dương thưa sầm nạ đây ở mục xa sân chỉ đi pha xa chụp phụ chỉ và co năng chỉ phụ rót đây là con miền là chọn phép con chỉ mới được xa làm cổ và chẳng thấy lực hữu phết các bạn là thưa sầm nạ rồi rồi lấy cầm tay ca tay rồi những cứ nơi mình toàn ăn chung bom phun đây con đi và to tiệt tỉ và to tiệt tỉ hay bom phun đây mua chủng luôn đây con ban là tập pha là với chủ miến của con lang tập tẹo đấy hay khám nóng lý tiết cứ miến là tập pha là với chủ miến đây còn tay lục hữu toàn an đây sao con tục chưa phải chạy cái tay con mấy anh đang riêng con đây chẳng thấy nhóm sông phải chạy chun phần năng nhóm sông ai phong mai bom phun để xa được biết biết rồi hay đồng vây tập tua score này là tập pha ca phật đôi bộ nhóm chẳng nhóm khang và thiên cái đại ca một ca xa có đôi chia ở nội và thiên đang sau này sốc vào cái lực tiếng ơ và thưa tay tiếng ơ thưa tay tiếng ơ hay phụ giữ cả thử tập tu score ca phất đây chẳng là tập pháo phê khám mà xin vô vân toàn thục ở vậy đô bọc viên đây về việc đăng à nâng gọi là chưa chưa ca nhóm có mình ba rương à nâng đây đây phê khám nhóm mình có chẳng đây nhóm chôn muốn hay không ca nghe chôn khỏi và chia khi tranh mốt nên nhóm nó khỏi hay chẳng nhóm có to tiết có bạn và hay ở lớn đấy chỉ là tập pha là khởi tha với chủ miền tiếng Orkney và nói ra cái khác quạt đi vào chạy cái tên mà phê rồi làm bây giờ có player đọc buồn ngay đọc buồn thứ ngay rẽ xa sẽ bắt tập hiệp đọc buồn thứ ngay phòng ai vào phòng á hãy rẽ xa cầm liên và chỉ là tập pháo khi người ta nơi không ngập xa sân dưới pha giá này cứ phổ miên vị trí miên là covid đọc phẩm buồn tê chân tê có xôm oi phục mai vòng phôn người ta ca phía thì dạ phê đọc buồn thứ ngay vì phù dương ở lâu ní vì phẹp phôn cho môn đường xa đam cô chân tê và lật tập pháo dương ban lọ và xa hỏi sự không tham phục mai vòng phôn nâng tư rẽ xa không luôn đọc buồn ngay hay rẽ xa sẽ bắt tập hiệp đọc buồn ngay các người ta phục vai vào phôn nguyên ca sẽ bài đi đi không ca do lát tập phôn mà ở trên lát tập phôn mấy đấy ở đây và này ní còn hai chia chạy cái tép phết làm vậy còn ao dương phải hai ngày khỏi cứ dương và chẳng thế có cho ao dương đăng thế hai chân cứ đi về dục thấy nè thở chăm chân thở tép và thở tay phải chặt và thở đằng ngón không và ở cột chân chân tê trơ rẽ xa đọc buôn thế ngay ở ơi lụa đồ tê và rẽ xa sẽ vào tập hiệp của ngóc này cho nẹt đâu đâu và chẳng xong chia sẻ phòng đây đời xa nhom an nhom khơi nhờ đời xa phải miền với chuẩn miền và xong chia sẻ phòng đây chụp ca ấp sai mà nhờ miền ca lời lục khó khăn đời xa ban thọ đặc hàng đấy ban thọ đặc là anh pet kia đời xa nẹt đại miền ở với chuẩn miền chẳng có xong người ta chia sẻ phòng đây tập phu ở rương đi khi tham viên phát triển phương rốt chẳng nuôn ở phạm nẹ và phạm nẹ và phạm nẹ không nốt cứ phủ phết do ta tốt nó không nốt đạch ở lại chẳng thế có chẳng hạn bạn đăng xong mà chia sẻ phong đây chẳng có xong cho rùm nơi là tập hồ đây mình là o đi sọc đây là tập hồ đây mình là o chú phụ ở vòng phòng an nẹ nẹ phạm mùi nhạc thì ta có chị ạ có sao đây và nguyên vật chủ viên xung nguồn phạm nẹ thấy thì bọn đạ đạ kia nâng tạo còn vô nó nó đạ tạo đôi là thơm mò nó tớ đạ lơi thơm mò nè
nâng ngay vì phụ dương thở tạc ca phía vong phôn ca phía cửa xa đó đi bãi chơi dương tạc ca phía nè về đây dương đăng dương ăn ca phía ơi bạn vành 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 nhà cô vâng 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 và chỉ là tập pháo khi tha với chủ viên chủ nuôn ở làm nè bữa đây xa một cục phết vô mà đặt trong này hay trong quả bạn đăng chân tê với chủ viên chủ nuôn ở làm nè có số mình cả sọc sợi hay chân tê khơi tê vùng mai vòng ôn khơi hơi bên na đại vì miền bắc nhà hát cứ dân ban ở từ thưa ca chiệp và mình ao miền ca phát qua khnì mình ao miền ca nơi bài khnì và ai trâm ban vừa tu được sắp tu ở đây chẳng phục mai bằng phôn đăng hơi nè sôm mệt ta cà phê sôm mệt ta cà phê ban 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 đăng hơi từ lấp cho từ lấp lang ban thằng cái đông ban ai ai chẳng hơi ban ở thân ạ cái nạn cam cam xa miền ca sóc đai phục mai bóng ôn đây quật với chấm miên và pram nè nè bây giờ na có xôm cho luôn sau sáu giờ vừa là tập hợp bóng pram nè đại quật với chấm miên nó không ngập xa sân chơi pha xa quật chỉ chỉ một co chật lát và lụ đô ta mà đong phơi hay có xôm à chia sẻ rồi comment chẳng like đã mơ mình ban bạn អរគុណច្រើនចំពោះការទទួលស្គាល់នៃលទ្ធផលពីសំណាក់ពុកម៉ែបងប្អូនចំនួន 5 នាក់ហើយគាត់នឹងត្រៀមខ្លួនបើឡើងរថយន្តពេទ្យបាទដើម្បីទៅសម្រាប់ព្យាបាល nếu chưa bà phun bà quạt đây và người ta bà phun ở vị trí miền hay ở đây quạt ở vị trí miền nó đâu đang ở bên đây du và chúng ta có số mà tam lan thu sơn nam vẫn to tại sao dương mình ban phải chạy vì là tập hợp và phết mười phía rồi nhà lõi thì nhà na có phết lục group phết lục ban prap hỏi quật rẻ xa nó cứ nông ở phụ tục nó nó cho tụi nào bạn ở nó can thà thà ơi phải mua can này đập phơi tụi nó bạn bỏ phum từng luôn phum
ở khu chợ như phố ca xe vì sụp nặng cũng mai bom pháo nó không bên đi hay năng ngày ở khu chợ hay hay tha phố miền bản thái năng ở năng miền ca phố Facebook bản thái tiệt cái đôi chia cái xuống sọc khang bị vang năng bản ca bản thái tiệt và này tha nhẹ đài là miền bằng há về ơi hình tập cười lơ không phê đá dương gặp phong tàng coi không đang mở lại chân khơi tha là tập phao có ban miền và đa và đa dương chăm mơ và to tiết hay chăm mơ là group về còn chặt chay nhau rồi nó là tập hợp bàn trình rồi dành chân có xôm ở con trang chụp ở phòng ngoài bóng phôn cho tôi tình hạc nông ca lai bỏ nhóm bàn anh chân tê có xôm group chun phô phòng ngoài bóng phôn tầng học nê và xôm chụp bởi tế tài sẽ gây sốc của mạng lo ở chiếc phát phí chủ nghĩa COVID-19 hay ốc quân chụp phô ca xe sẵn ngập chạy chôn đó phục mai bóng phô ôn đã chỉ trị của cô để lộ một bàn đăng hay thay đi lộ bàn đăng có chân có cô lộ ai thay một bàn tình ở bàn một lộ chân có xôn ốc quân tràn người ta phục mai bóng phô ôn ở tụi ra chân có nơi tam đan chân xôn mai bóng ôn tam đan và to và vừa nhau mà to tần đấy bà con chưa này khi tha con cầm lăng con nó mình toàn tận na đây chẳng đâu mưa cà phê sờ vào tập phim cướp trung trôi cái sông khăn tay phải tôi rồi cầm ho chứ con này ca thay thì bài bọc hình bạt và sông học quân hai chút phơ tặng học này sông của bài tặng học này bạt chút phơ tặng học này đó là cặp phong tài rong trăm do quan tư ở sông rạp chia báo nên nhóm bạn đào tới cả lại rất dân sông kro an toàn sông mối